cabenya 20, bawang merahnya 2, bawang putih 2. Coba bismillahirrahmanirrahim. Pedes banget. Pedes tapi enak. Saya pakai cabai rawit semua, yang merah. Enak banget. Ini saya pilih ini. Ini keripik pisang. Tadi saya bikin keripik pisang, tapi nggak saya buat bisnis ya, karena bikinnya cuma sedikit. Ini udah habis, saya mau nambah lagi. Mantap. Tungguin ya, saya ambil lagi ya. Nambah lagi banyak banget nih, 1 piring. Ini yang hijau-hijau nih saya kasih daun bawang. Enak. Beneran nyampe merah. Cabai rawitnya 20, terus bawang putihnya 2 biji, 2 butir, bawang putihnya 2 siung, bawang merahnya 2 butir, terus garam sama kasih sedikit penyedap. Telurnya 1 tuh. Telurnya saya bikin orak-arik. Enak banget bener. Nyampe nambah. Gampang bikinnya tapi enak. Makan. Tanpa kerupuk. Tanpa kerupuk aja udah enak. Nggak punya kerupuk kan. Yang tadi saya buat. Ini namanya keripik pisang. Saya bikinnya cuma sedikit, jadi tak harus bikin video. Di sini lagi hujan, jadi makan nasi goreng enak. Lagi musim hujan. Mau? Beneran enak banget. Makannya aku tuh banyak banget, tapi kok nggak gemuk. Aneh ya. Pedas enak. Mantap. Bikin makanan biarpun sedikit. Ini keripik pisang. Tadi saya beli pisangnya setengah matang, nggak begitu matang ya pisangnya. Terus saya bikin keripik ini nggak saya kasih gula. Seperti itu. Kelihatan kan? Saya iris-iris saja, nggak dikasih gula, tapi rasanya tuh gurih. Pisangnya itu ada sedikit-sedikit rasa manis, jadi ada rasa gurih, rasa manis. Itu enak banget bener. Tapi sayang tadi aku nggak videoin, soalnya buru-buru. Ini segini, besok sudah habis. Karena orang di rumah ini semua suka ngemil, termasuk aku maksudnya ya. Jadi
jadi selalu ada makanan. Begitu ceritanya. Ini tadi penuh nyampe luber, terus tak buat ngemil seharian, tinggal segini, tinggal sedikit.